Gwych, croeso nôl. Ni wedi cynhesu fyny nawr, a be ni'n mynd i nawr yw chydig bach o gemau gyda'r pêl. Felly, peidiwch y poeni pa fath o bêl, achos chi'n tu fewn, peidiwch i ddewis pêl sy'n rhy galed, mae pêl meddal fel hyn, neu fel sy'n gael angharad a gwyn fan hyn, yn hollol addas. A ni'n mynd y cwbl o bethau yn ystafell fyw eto, i wneud yn siŵr fod ni'n gwybod sut i trin a thrafod y bêl a defnyddio'r pêl gyda'n traed ni nawr. Felly, y peth gyntaf ni'n mynd i wneud ydy hwn. Pêl ar y llawr. A be ni'n neud ydy hopio ar y bêl fan hyn. Just cyffwrdd y bêl yn ysgafn fel yna. Oce? Angharad ti'n iawn? Yeah. Gwych. Gwen, ti'n gwneud o? Ydw. Iawn, so ni'n neud hwn am 30 eiliad, oce? Go! Sa'n gwybod y pil. Ma'n iawn. Na ni, dal i fynd. Dal i fynd, gwych, ni'n neud 10 eiliad. Dal i fynd, da iawn Angharad. Cadwch ar blaen eich traed chi, ond blaen eich traed, dim traed fflat, blaen eich traed. Da iawn Angharad, fel yna. Go, Gwen. 10 eiliad i fynd, dal i fynd. Gwych, yn anodd ydi. Dal i fynd. 3, 2, 1, gwych. Wff, da iawn. Y peth nesaf ni'n mynd i wneud, oce, dyna rhif 1. Rhif 2, da ni'n mynd i symud y pêl rhwng ein traed, iawn, nôl ymlaen fel hyn, oce? Gwyn, na i dangos ti fynd. Angharad, edrych nawr, fe. Fel hyn, iawn? Triwch hwnna nawr. Ddim yn gyflym iawn i ddechrau. Triwch yn araf i ddechrau. Oce? Fel yna. Gwych. Eto mae'n bwysig cadw ar blaen eich traed chi eto, oce? So ni'n mynd i rown 30 eiliad, dechrau... Nawr, go! Oce? Gyflym neu'n araf, Angharad, rheoli'r bêl. Oce, triwch rheoli'r pêl. Dim cyflymder sy'n bwysig. Aw. Dwi'n gwybod. Ais yn mynd nôl yn bach. Da i fynd Angharad. Ti da'r pêl nôl Angharad? Da iawn Angharad, gwych. Nôl ymlaen. 5 eiliad, 5, 4, 3, 2, 1, gwych. Dewch nôl, oce? Symud nôl Angharad, Gwyn. Iawn, mae'r un nesaf, dwi'n mynd i dangos chi, symud nôl dim bach. Fach gael bach yr un, mae'n dangos i chi gyntaf, peidiwch yn hwn tan dwi'n dangos i chi, oce? So mae'n bwysig cadw'r bêl yn y canol, a be chi'n mynd, eisiau mynd, ydych chi'n swopio traed bob yn ail, sef fel hyn. Mynd rownd, mynd rownd, mynd rownd, mynd rownd, mynd rownd, mynd rownd, mynd rownd. Dangos eto, oce? Dangos eto. Fyna. Achos cofiwch swopio troed. Fel na, fel na, fel na, fel na. Oce, Gwyn ti'r canol trio gyntaf, Angharad gei di fi wedyn. Gwyn ti'r nôl dim bach. Fyna. Oce, trio fyna, Gwyn. Gwych, Gwyn ti'r nôl dim bach. Ti'r nôl, sy'n Angharad gei ti'r canol fyna. Ti'r nôl bach, Angharad, ti'r nôl fyna. Trio fyna, Angharad, go. Rwng y ti. Da iawn. Gwych, trio eto, unwaith eto, Angharad. Ti'n gwneud eto? Gwych, ti'r nôl. Reit, be ni'n mynd i wneud? Gwyn, aros di cael ti ymlaen, Angharad cael ti ymlaen. Ni'n mynd i trio mynd rownd y pêl, tair gwaith. Angharad, i'r camera thi weld ti fyna, ti'r nôl dim bach. Nôl, Angharad. Fyna, oce? Chi'n barod? 3, 2, 1, go. Rownd y chi. Gwych, da iawn. So, dewch nôl. Oce, na rhif 3 oedd hwnna iawn. A wedyn yr un ola, dim ond symudiad pêl-droed, ond mae'n symudiad bwysig ar gyfer y gêm ydy hwn. Dwi'n eisiau chi eistedd ar y pêl. Eistedd ar y pêl. Pêl o. O, eistedd yn ei Gwyn. Eistedd ar y pêl. Da iawn Angharad. Gwyn, eistedd ar y pêl. Gwych. A rhif 4 ydy hwnna. Rhif 4 iawn. So dwi'n mynd i chwarae gêm i chi. Angharad, tyd i'r canol. Gwyn, cer i'r ochr. Ond Angharad, dwi eisiau ti atgoffa pawb. Tyd fan hyn, Angharad. Canol sgwar. Tyd fan hyn. Dwi eisiau ti atgoffa pawb. Beth oedd rhif 1? Rhif 1 oedd hwn. Na ni. Da iawn. Be oedd rhif 2, Angharad? Ti'n cofio? Rhif 2 oedd hwn. Da iawn, rhwng y droed. Da iawn ti. Be oedd rhif 3? Ti'n gwybod beth rhif 3? Hwn. Gwych. A be oedd rhif 4? Eisiau. Da iawn. Wel, da ni'n mynd i chwarae gêm nawr i orffen y sesiwn. A be dwi'n mynd i chwarae'r gêm efo Gwyn a Angharad nawr. Be byddai'n neud? Byddai'n gweiddi'r rhif allan. A wedyn dyna be mae'n rhaid i chi wneud tan i fi gweiddi'r rhif nesaf. Iawn? Felly, os ti'n gweiddi rhif 1, beth da chi'n neud? Rhif 4. O, Angharad, tyd y bêl nôl, Angharad. Gwych. O, gallwn ti'n eistedd. Angharad, gallwn ti'n eistedd. Rhif 2. Dewch rhywbeth digon o le gyda chi.
Da iawn, rhif 3. Anghanol ti nôl i canol rhif 3. Be oedd rhif 3, chi'n cofio? Rhif 4. Rhif 1. Anghanol ti nôl i'r camera, rhif 1. Rhif 2. Da iawn, anghanol ti nôl i'r camera. Ac gorffennwch y sesiwn gyda rhif 4. Diolch yn fawr iawn. Ewch i gael bach o dŵr a nyn nhw ymlaen i'r sesiwn nesaf.